Wedais ti bod dyfodol o flaen ni. Dyfodol rhydd, dyfodol teg. Y genedl ar y troed flaen, y deunydd yn lledu'n llwyr. Yn y sgrech y gwir. Rydym yn ei newid trwy reswm. Ydyn ni'n newid trwy bleidio? Ydyn ni'n newid trwy wleidyddion neu newid trwy brotest, trwy frwydr? Yn y sgrech mae'r gwir. Mae'r ymbil yn arwain at y ddicter. Neu ai oes ateb mae rhaid ystyried. Y naill ffordd neu llall mae gennym benbleth. Yn y sgrech a gwir, yn y sgrech a gwir. Beth am dyfodol y Cymru bach? Dyma un ein pryder fel genedl. Beth am cynnu'r tân? Cynnu'r tân gyda ffaith a ieuenctid. Mathemateg a'r ieuenctid. Yn y sgrech mae'r gwir.